Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Puji serta syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah mantong neubri keuseumpatan kepada geutanyoe, mantong neubri umu panyang, juga mantong neubri keuseuhatan, nyang mana keuseuhatan nyoe meurupakan nikmat nyang paleng meuhayum. Pajan barô tathèe nikmat seuhat nyoe meuhayum? Bak watèe tuboh tanyoe ka geupeusakét lé Allah. Le that uroe nyoe syedara-syedara geutanyoe dum, hawa cit lagèe geutanyoe neuibadah, tapi keukuatan ka neucabot lé Allah, ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena demikian, nikmat seuhat nyang cukup meuhayum nyang geujok lé Allah nyoe, mari tanyoe bersyukur, tapeuleueh ibadah kepada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Mudah-mudahan Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Salat dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ulôn tuan muliakan Abu Imam Syik selaku ureuëng syik Abu Rohani geutanyoe bersama, gurée-gurée, para alim ulama nyang ka berhadir, juga seluruh kaum muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacut teuh mau'izah bak uroe berbahagia nyoe. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, biôk sapoe teuk watée taudeb dang-dang tawoe bak Allah, mari geutanyoe usahakan, leubeh-leubeh nyoe Ramadan, tapeuleueh ibadah kepada Allah. Walau barokon tanyoe lam murka Allah, walau tanyoe barokon lam laknat Allah, kadang-kadang tapeubuet buet-buet nyang jeuet keu dosa ngon Allah, tameulakée doa bak Allah. Biôk teuk umu teuh dang-dang tawoe nyoe beulam ridha Allah. Biôk teuk umu dang-dang tawoe bak Allah beulam kasih sayang Allah. Mudah-mudahan donya nyoe nyang geubi siat keu geutanyoe meurumpok keumeunangan, keubahagiaan di akhé-akhé udeb ateueh rhueng donya nyoe, juga beuneubi bahagia geutanyoe dikala tawoe teuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin kaum muslimin, muslimat sidang jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe tanyoe ka tatamong lam buleuen suci Ramadan, beungoh nyoe beungoh keu-3. Jadi, bacut haba peuingat daripada ulôn tuan. Mudah-mudahan beujeuet keuh bahan peuingat nyoe keu peuringatan keupada pribadi ulôn tuan dan geutanyoe babandum. Moga kiranya ibadah nyang neujok lé Allah saboh ibadah nyang ibadah nyan hana neujok bak buleuen laén, khususiat, itu buleuen Ramadan. Apabila ka itamong Ramadan, seubot Ramadan nyoe boleh jadi deungon ru'yah hilal deuh aneuëk buleuen, boleh jadi deungon peuseumpurna Syakban 30. Apabila ka seubot 1 Ramadan, wajéb ateueh geutanyoe umat Islam, umat Muhammad neupeuwajéb puasa lé Allah bak uroe. Sebagaimana dalam Al-Quran neupeugah, surah Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Hai ureuëng-ureuëng meuiman, neupeuwajéb ateueh gata puasa. Keu Nabi geutanyoe Muhammad, keu geutanyoe umat Muhammad, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana ka geupeuwajéb keupada umat-umat dan nabi nyang awai. Jadi, puasa nyoe kon geutanyoe umat Muhammad mantong. Nabi dan umat nyang awai na puasa cit, cuma kaifiat cara puasa jih han saban lagée geutanyoe puasa umat Muhammad. Keupeue hikmah puasa? Cukup hebat. La'allakum tattaqun. Nyan la'alla dalam Al-Quran tateumé tabeuet nyan tahqiq makna. Makna tahqiq pasti. Kiban makna pasti, apabila ibadah puasa nyang neupeuwajéb lé Allah lam buleuen Ramadhan, tapuasa didasari oleh iman dan ikhlas karena Allah. Juga tapuasa didasari oleh ilmu-ilmu tentang puasa. Rukon puasa tateu'oh, nyang bateue puasa tateu'oh, nyang bateue pahala puasa tateu'oh, dan nyang meukruh dalam puasa, nyang jeuet keu bateue pahala puasa, bateue gak bat dan tutoe-tutoe lara, dan peue tateupeue dan tajaga. Insya Allah, abéh Ramadhan akan menjadi manusia takwa. Karena mulia pada Allah bukan karena banyak hartanya. Mulia pada Allah bukan karena besar pangkat jabatan kekuasaannya, tapi mulia pada Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah, orang yang paling takut kepada Allah. Artian kata, nyang neuyue lé Allah hana takeubah lé, nyang geularang lé Allah hana galak teulé. Nyan ureuëng nyang paling mulia bak Allah. Harta hana mulia, Teungku. Nyang peulom harta-harta hareuem, harta suap, harta riba. Lheueh nyan harta peulom, harta judi, harta sabu. Triliunan jeuet hana yum bak Allah. Leubeh-leubeh harta hareuem, si hareuem tamiliki nyan. Tapajoh keudroe harta hareuem, tajok keu aneuk hareuem, tajok keu peurumoh harta hareuem, ho nyang taba hareuem, tameuseudeukah meuseujid. Pakon han saboh sidroe tapeugét, han geutueng lé Allah. Di hana yum bak Allah. Juga pangkat jabatan kekuasaan tiada nilai pada Allah kalau memang dengan pangkat jabatan itu menghalalkan segala cara, tapi mulia pada Allah, takwa. Nyoe kheueh ibadah yang luar biasa dalam Ramadan. Ibadah puasa nyang jiba geutanyoe trok tingkat takwa. Meuseu neutanyong bak ureuëng, "Teungku, lôn hawa that, Teungku. Beuseulalu cinta tuboh lôn keupada keubajikan, Teungku. Lôn hawa that nyan, Teungku. Lôn beucinta apapun keubajikan. Apakah ibadah salatnya, wajib dan sunatnya, sedekah, berbuat baik dengan jiran dan sebagainya, silaturahmi dan sebagainya. Cukup galak lôn buet-buet keubajikan, Teungku. Dan beubeunci lôn keupada keujahatan, keumungkaran beubeunci lôn. Peue saboh buet nyang ék jiba lôn keunan?" Jawabannya adalah ibadah puasa. Yum puasa nyoe taanggap remeh, makanya tidak memberi hikmah. Ibadah mandum na memberi hikmah nyang geujok lé Allah keu geutanyoe. Ibadah salat, "Wa aqimis shalah, inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang nyang geutanyoe sembahyang uroe nyoe limong boh watée, itu nyang wajib. Kali nyan sembahyang, itu sembahyang rawatib, sunat rawatib yang mengiringi fardu. Sembahyang sunat duha, sunat tahajud, sunat-sunat nyang laén dum. Nyan sembahyang nyang geutanyoe sembahyang nyan, si pelaku sembahyang tersebut benci kepada kemungkaran dan cinta kepada kebajikan apabila solat yang kita kerjakan memenuhi syarat tuntunan agama. Cukup raya hikmah, Teungku. Mandum, haji mabrur, imbalan syurga bak Allah. Ureuëng nyang ka mabrur haji, woe di haji, barokon na meu'en judi hana galak lé keu judi. Ureuëng nyang ka jak u haji ka mabrur haji, riba hana galak geuh lé. Ateueh nan keubajikan, nyan nyang cinta gobnyan, benci kepada kemungkaran. Hikmah luar biasa, buet-buet nyang ka neupeuwajéb lé Allah kepada geutanyoe. Cuma geutanyoe sendiri hana taboh nilai. Taanggap remeh. Lagée puasa nyoe, nyoe lam kawan tanyoe na umu 50, na nyang 60, na nyang karab 70. Puasa mulai umu 15 takheun laju nyang wajéb ilée. Meunyoe tapuasa si biasa lé yue lé mak tanyoe umu 7 thon ka tapuasa nyan. Geupeulalo, peulalo, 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 geulasai sideh ka tapuasa. Walaupun hana tateu'oh keudeh kiban nyan pengertian puasa. Pokok jih tateundeuk, tateundeuk aju. Sampai uroe nyoe mantong tapuasa. Tapi buet di lapangan han tajeuet peugah, Teungku. Malée teuh. Buet di lapangan malée teuh. Malée deungon seumayang. Malée teungoh haji, malée teungoh puasa. Pakon? Buet di lapangan seulalu buet nyang peularang-larang lé Allah tapeubuet. Nyan peunteng that deungoe. Salah saboh ureuëng nyang memang neupeuyueb ibadah puasa, lisan geujaga. Meunyoe lé geutanyoe rata-rata lôn kalon aneuëk miet ubeuek ék, nyeteun deuk, bék pajoh makanan, bék pajoh bu, bék pajoh kueh, dari phon fajar bunoe. Walaupun keudeh hana tapajoh sawo, insya Allah lôn yakin bantu Allah, bantuan Allah, ék tapuasa, tateun deuk ék, hana tapajoh makanan. Nyang keudua, hana tajieb ié, juga bisa tahan, ék tapeutheun. Ureuëng nyang teuga meurukok, peuet boh bungkôh siuroe meurukok. Tapi puasa ék neupeutheun. Nyan ban neutheun droe, memang ék peutheun mah. Lheueh nyan memasukkan sesuatu dalam rongga terbuka nyang jeuet keu bateue puasa, ék cit geujaga. Han geuculek punyueng lé teungoh uroe, teumalam geuculek punyueng. Lheueh nyan idong meunan cit hana geupasoe dalam, ék geujaga. Ha, kemudian juga ureuëng nyang barô meukawen, suami istri, bék meuhubungan bak uroe buleuen Ramadhan, juga ék geujaga droe geuh. Masipu sagai tanyoe uroe nyoe nyang biasa ék tajaga. Tutoe. Babah teuh. Meunyoe kheun ureuëng tuha, lagée punggong manok babah teuh. Asai ka meujukat kheun keu gob ka beureh. Nyoe uroe nyoe padub ka puasa nyoe, ka tamong lhée uroe nyoe. Nyan barô dua uroe, aci usahakan. Bék peugah haba tutoe dusta. Bék peugah haba ghibah, bék upat gob. Aci sigoe nyan. Nyoe asai ka taduek tika hana beutôi gob. Nyan teuk nyoe meunyoe hana paih ngon pidato lôn, kadang-kadang ceuramah hana geupah, ka neuduek i keudè, kamoe keudè keu lôn ju phon neukheun. Mangat-mangat ceuramah bunoe tapi hana galak, tabak kreueh that meunan. Hana paih. Ilôn hana galak ku meunan, ka beungéh keu lôn droeneuh. Idroeneuh bék beungéh keu ureuëng, keu haba ureuëng peugah uroe nyoe. Keu haba ureuëng peugah, lôn peugah, barangkasoe peugah teungku. Ateueh nan haba nyang beutôi beuneuterimong. Keu beunci neuh keu ureuëng peugah silakan, kareuna hana seunang até droeneuh. Tapi keu haba ureuëng nyan, ayat, hadis geuba, bék beungéh. Tanyoe tabiat cukup gura. Seumayang-seumayang, até geupeugah haba lé teungku keunong tanyoe ka pép-pép trok luwa. Nyan gak peugah sabe-sabe droe ku keunong dari phon. Pane nyang meunan nyan até brok that mantong. Nyan neupuasa teukeudi geubri umu 200 thon, han geutueng lé Allah Taala model-model até meunan. Keu jeuet puasa barangkasoe ék, seumayang barangkasoe ék, jak haji pih kadong peuet goe limong goe. Jaga ibadah, bék sampai bateue pahala ibadah. Nyoe nyang paleng sukar. Maka jih lam puasa, beu le baca Quran, beu le zikir, beu le wirid. Bék duek tumpok gadoh peugah keu gob. Ladôm nungku meutuwah gét, tamulai phon. Kadang-kadang na khatib ataupun penceramah lam Ramadan. Geupeugah haba tersentuh jiwa teuh gét, tapeugah gét keudeh phon. Teuma bacut kureueng bak lôn, lôn kalon teungku beuklam. Pakon? Meuinong geubacut. Ka hana lé pahala puasa ka habéh keu gob. Phon cukôp gét neupeugah, cukôp gét, cukôp gét. Mangat that geupeugah haba tersentuh jiwa teuh. Memang terbuka jiwa teuh. Bahkan ie mata teurok keudeh geupeugah haba, weueh teuseudeh teuh. Tapi na kureueng bék. Meuinong geuh, ka habéh pahala keu gob. Nyoe keuh nyoe nyang paleng peunteng. Nyoe nyang tamubiet beutajaga. Masalah theun deuk, aneuk miet SD theun deuk. Grah bék jieb ié, aneuk miet SD theun. Nyoe babah bék peugah keu gob aci sigoe. Jeuet duek peugah haba, peugah keukurangan droe aci sigoe. Lôn hana paih sagai uroe nyoe, dubnoe ka tuha meunoe-meunoe, aci peugah keukurangan droe. Bék asai taduek, sigob hana paih sabe-sabe. Nyoe na nyang model di gampông Teungku Imum hana paih. Teuma meunyoe Teungku Imum hana paih, soe nyang paih gampông jih? Nyoe jaga nyoe. Bék na tutoe dusta pura tutoe upat. Di na kira upat, teuingat that lôn almarhum Abu di Paloh Gadeng. Sering beliau neusampaikan, gurée geutanyoe bersama, Allah maghfir lahu. Tingkat na, óh na geukira upat nyang jeuet keu bateue pahala puasa teuh. Kheun itam keu ureueng itam ka kira upat. Keu itam goe kah, nyang upat, beungéh gob teungku. Hana geulakée, hana geupeugah proposal lé ayah beu itam hana teungku. Na sidroe ayah, "Ya Allah, lôn peugah proposal kali nyoe aneuk lôn nyang lahé agam beu itam, lôn itam." Hana teungku. Hana, ladôm mak putéh, yah putéh, aneuk meuteue itam. Ladôm itam ma, yah itam, aneuk meuteue putéh. Iladôm tanyoe saboh macam. Na ka teupeu itam, peue han itam, meulampu hana itot. Pane meudaléh ngon lampu nyan. Itanyoe sagai ulée that hana pa, asai hana tapeugah keu gob han mangat. Nyoe bék na lé. Nyan ta-eu ureuëng jak hana beureh bak geujak, nyan capi gata kheun, "Hai keunoe kajak ilée." Ikangieng hana sari jalan. Kon jalan hana sari, aki hana gét geupeugét lé Allah. Nyoe geujaga beu. Nyoe lam kawan nyoe Teungku meutuah mandum tem teundeuk. Tapi sipu sagai. Asai ka teunduek bak keudè kupi ka hana beutôi gob. Asai ka neuduek bak keudè kupi ka upat keu gob. Nyoe keu nyoe buet neuh. Ilôn lôn meusumpah han, tapi yakin lôn nyoe lam kawan nyoe ka 2% sagai hana peugah keu gob. Puasa, puasa. Peureulée meunyo jadi manusia takwa, maka jeuet lheueh puasa buet hareuem mantong hawa neuh. Pakon? Puasa hana neujaga. Bék neuanggab remeh puasa, maka jih ureuëng ladôm geukalut laju Teungku. Lagée Abu Paya Pasi nyang Teungku meutuah buleuen Rajab. 20 Rajab ka geutamong lam kalut. Syakban, Ramadhan, tamah 10 uroe Rajab lom. Neukalut. Ibadah-ibadah keudroe na, hana peugah haba na. Itanyoe jeuet teuka hana takalut, hana taasengkan droe teuh. Beuleu rumoh tabaca Quran, meunyoe ka tajak masjid, beuleu baca Quran, bék that taduek tumpok bak keudè hana urusan nyan. Hana si tanyoe peugah usaha meukat. Nyoe tanyoe meunyoe gohlom keunong peugah keu gob sang-sang lagée gohlom lheueh bu teuh keudeh. Meunyoe ureuëng sakét urat, asam urat, gohlom keunong ubat, tapi sabe meukreuet-kreuet, lheueh keunong ubat baru puléh. Lagée droeneuh meunan si ladôm udeb. Asai ka lheueh neupeugah keu gob ka puléh mangat badan. Aléh pakon? Nyoe neurasa keudroe nyang lôn peugah, bék jak deungoe lé gob, tanyong droeneuh teuh neuwoe neulhôh droeneuh, nyoe buet nyan bukon nyang hana neujaga sipu. Situtoe hana neujaga. Nyoe jaga, hanjeuet. Bék peugah-peugah keu gob. Nyang geukheun upat, saboh haba tapeugah keu gob beungéh meunyoe jideungoe atra nyan. Tutoe hana gét. Atra keujadian na, meunyoe atra hana tapeugah nyan sulet geupeunan. Tapeugah atra hana, nyan sulet. Meunyoe tapeugah atra na, jeuet keu sakét até, itulah upat. Sabe tanyoe peugah keukurangan gob, keukurangan gob, keukurangan gob tiep-tiep uroe. Nyoe mulai uroe nyoe bék lé ci sigoe. Meunyoe hawa neupuasa jeuet keu manusia takwa, meuhan bék na lumpoe. Hana atra nyan bak geutanyoe. Bukti, abéh Ramadhan lagée sot hana ubah teuh. Nyang pancuri mantong pancuri, nyang korupsi mantong korupsi, nyang suap menyuap mantong suap menyuap, nyang pajoh riba teuga lom. Ka, alèh nyan nyang main judi meunan cit. Apabila buet maksiet hana lom beurubah bak geutanyoe, salah saboh tanda ibadah hana geutueng lom lé Allah. Geutanyoe geuboh tanda lé Allah nyoe. Lagée geuboh tanda masak boh mamplam tateuoh, nyoe model masak boh mamplam lagée nyoe, masak boh u meunoe, masak boh drien meunoe, masak padi, geuboh tanda lé Allah, tanda masak. Bak geutanyoe tanda hana geuteurimong amalan lé Allah gohlom geutueng, maksiet mantong meurajalela, mantong hawa teuh, sabe-sabe hawa teuh keu maksiet, nyan ibadah gohlom geutueng lé Allah Taala. Salah saboh tanda ibadah geutueng lé Allah Taala, nyan hana, walaupun hana niet teukeudi, teutap cinta laju-laju keupada keubajikan, beunci laju-laju keupada keumungkaran. Walaupun hana reuncana teukeudi, tapi jitheun lé puasa, jitheun lé seumayang, jitheun lé ibadah haji, maka maksiet nyang geutanyoe peubuet nyoe akan han galak teuh lé. Nyan tanda ka geutueng ibadah lé Allah. Mangkon le ureuëng uroe nyoe nyan, seumayang, seumayang. Geupuasa, geupuasa. Eunteuk sipeuteuk nyang paleng brat lom. Meunyoe ingin puasa geutanyoe nyan meunjadi manusia takwa, 5 rupiah bék roh péng hareuem neubloe ngon buka puasa. 5 bék roh, bék lam 1000, 5 rupiah bék roh péng hareuem. Bék neupiké hana masalah nyang ngku. Boh ka, timbul saboh peurtanyaan. Teungku, puasa nyoe ibadah? Nyoe. Buka puasa nyoe ibadah? Nyoe. Meunyoe meunan kareuna buka puasa ibadah, han geutueng lé Allah Taala atra hareuem. Mangkiban cara Teungku péng-péng hareuem di lôn, mutang bak gob sampoe 5 juta lam puasa. Tamutang péng bak gob. Teuk tamita haleue tabayeue, teuk tabayeue dua uroe raya. Nyoe buka puasa ngon atra hareuem. Santun aneuk yatim mat ulée lom ngon atra hareuem. Keupeue nyan? Han geutueng, Teungku, han geutueng. Nyoe bék neuanggab remeh. Nyang keujeuet até neulhôh droeneuh, "Ya Allah, pakon ilôn kupuasa sabe? Ya Allah, pakon ilôn seumayang sabe? Lheueh jak u haji ka lheueh, lheueh umrah ka lheueh, pakon buet nyan hana gada-gada. Nyoe tanyong bak droe. Ka, nyoe paleng penting. Oleh karena demikian, lisan paleng penting. Sulet, hanjeuet sulet cit. Nyan tanyoe biasa ngon HP nyoe, ha, nyan cukup bagah that jak ureueng sulet ngon HP nyoe. Kring su HP mantong ngieng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat ni lôn nak jak u rumoh, Sat, nak meurumpok, Sat." Tanyoe benci di ureueng nyang hana galak teuh meurumpok. "Hana lé rumoh, ka lôn teubiet siat u luwa." Padahai lam kamba taduek, hana lé pahala puasa deungoe. Hana lé pahala puasa. Bèk na anggap remeh nyoe HP deungoe. Nyoe tukang peubateue pahala puasa tanyoe. Sabe sulet. Ladôm i rumoh tanyoe meunan cit. Titawoe tapuwoe eungkôt meuhai tabloe. Ladôm na ureueng inong teuh, meunyoe meuhai-meuhai tabloe eungkôt alergi di. Meuteudeh nyang padub, neubloe eungkôt 80 ribèe sikilo. 80? Nyan duek na nak boh-boh péng. Meutaseumeulét teuk. Pane eungkôt ayah, di nan bloe eungkôt, pane umi, ata ureueng nyoe meuseudeukah. Seunang, alhamdulillah, lhèe goe geukheun sabab ata gob meuseudeukah. Meutameuseumulét teuk, ya hana meu'oh ngon inong teuh, hana mangat ngon inong teuh. Sabab meunyoe tabloe nyang meuhai hana cocok ngon jih, beungèh meuhai-meuhai that tabloe eungkôt meuseue, salah saboh cuntoh. Neuseumulét teuk, hana lé pahala puasa ka habéh deungoe. Nyoe keuh nyoe beuneujaga tipu. Puasa beurangkasoe, Teungku. Nyoe keuh jeuet ureueng taeu lé Teungku meutuah meunan, hana tajaga puasa hana. Ha, ubah-ubah teuh. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un, tawoe bak Allah. Ya hana taseumulét si uroe meuninggai nyan, keuneuk meuninggai teuh. Likot nyan sabe sulet teuh. Nyan ngieng keumeuri teuh tapeugah bah nyan, mandum rasa idroe ku meunan. Teuma keupeue na theun deuk, neubuka yue keudeh deuk. Teuma bèk cit meunan. Keuwajiban teuka glah tapi imbalan hana bak Allah. Meunyoe ureueng meukat na, ureueng meukat sithon ngon meukat laba hana, geusok iwoe pangkai. Maka cukôp hék teuh Teungku meutuah. Theun deuk, theun grah. Jadi mulai uroe nyoe ci jaga sigoe. Atai tanyoe meunoe tipu. Nyoe faktor pengaruh karena ilmu tauhid boleh jadi kureueng. Itanyoe tasom maksiet uroe nyoe han tapeubuet maksiet lam kawan ramé. Ureueng hai meuzina meunyoe lam kawan, hai ceumeucue lam kawan, hai peugah haba barangkaho kadang-kadang lam kawan meunyoe ramé ureueng jipeugah. Tapi meunyoe iduek dua, teutap peugah keu gob nyang hana gèt. Cuman tatanyong bak jih, ka jeuet ureueng laén hana ikalon, hana teuingat neuleron bahwa Allah geukalon. Bahwa Allah geuteupeue, hana até keunan. Boh jeuet cit, oh ci mita teumpat saboh bèk pat laén meusi pisangan nyoe. Nyang jeuet tapeubuet maksiet nyang bèk geuteupeue lé Allah, nyang bèk geuteungoh cetet lé malaikat. Beuseupôt pat teumpat teungoh ci peugah nyan. Nyan keuh nyoe peureulèe ilmu keutauhidan geutanyoe. Meurasa Allah neukalon geutanyoe, meurasa Allah neuteupeue peue nyang geutanyoe peubuet. Hana peureulèe na ureueng nunggu. Meunyoe na peureulèe na ureueng neupeubuet nyang tapeusiblah nyan Teungku meutuah, kon kareuna Allah hana imbalan nyan. Pakon hana kameuzina, ramé that ureueng. Meunyoe hana, kabunoe ka lheueh. Nyan hana masa, nyan hana pahala Teungku nyan. Tapeubuet kareuna malèe teuh keu ureueng. Uroe nyoe rata-rata Teungku. Nyan ureueng-ureueng keureuja kantô, rata-rata ureueng peumeurintah. Meunyoe meuiman kuat keu Allah ya geuh, hana peureulèe ureueng jaga nyan Teungku. Hana peureulèe ureueng jaga tadi keuangan, hana payah tadi, kareuna tanyoe meurasa Allah na. Nyoe keuh nyang paleng peunteng ibadah Ramadan, ibadah la Ramadan puasa. Neujaga beugöt ureueng syiek lôn, neujaga beugöt. Meunyoe hana keugiatan, beu le baca Quran, beu le wirid, beu le zikir. Hai, keudroe bèk that neupeugah haba. Peu keupeue? Manyak jiba geutanyoe, hawa teutat Teungku. Hawa teutat Teungku. Uiddat lil muttaqin. Syurga nyang ka Allah sediakan nyan luar biasa, han ék tabayangkan kiban keindahan syurga. Keu geutanyoe nyang takwa geukeubah nyan lé Allah. Salah saboh ibadah nyang trok geutanyoe pada takwa adalah ibadah puasa. Hana heuet teuteman keu nikmat nyan Teungku. Hana hawa teuteman keubahagiaan nyan. Meunyoe hawa neujaga lisan. Bèk na upat, bèk na tutoe dusta, bèk na lam kawan geutanyoe, nyoe jaga beugöt peugah sabe. Nyang keudua, le fadilah-fadilah laén donya na geupeugah lé ureueng laén, lôn teupeue na geupeugah, makanya na lôn peugah nyan lé lôn. Nyang dirindu lé syeuruga na geupeugah lé ureueng laén teuh. Na geupeugah nyan, nyan lôn teungku-teungku ceuramah geupeugah sabab nyan. Mah na geupeugah, lôn peugah ilôn laén. Ya hana geupeugah lé ureuëng nyoe. Nyoe nyang keudua. Nyoe lam kawan nyoe nyang duek-duek nyoe, gohlom nyang jak beungoh suboh nyoe, tameulakée doá bubék. Beugleh memang. Nyang jak Jumat, peunoh neu ureuëng jak Jumat. Nyan bék neupike hana meu'en judi lam kawan nyoe. Nyoe nyang paleng brat uroe nyoe. Judi chip. Nyoe meunyoe na lam kawan nyoe nyang seumayang suboh nyang na meu'en judi chip nyan ulok-ulok. Neujak suboh nak ibadah keu Allah, nak peuhamba droe keu Allah. Eunteuk neulheueh-lheueh lom peue nyang geuyue lé Allah, nyang geularang lé Allah. Nyan jaga. Keuchik lam gampông wajéb, peumeurintah juga wajéb. Lôn kalon uroe nyoe ka beubaih that nyang hana meupeureumeun pih. Meunyoe lagée Bireuen nyang masalah lalu lintas, ka boh bak-bak jalan nyang taneuk jak hanjeuet tajak lé ka tôb. Pakon han jak ronda siat ureuëng nyoe nyan? Masalah-masalah pat judi chip nyang meutamon ureuëng-ureuëng aneuk-aneuk muda uroe nyoe. Nyan bék neuanggab remeh cit. Lôn peugah dua boh hadis mantong bék lôn peugah ayat, lé ayat ka ben teuoh lé ronda hadis mangkat. Lôn peugah dua boh mantong bék. Lam puasa, mai luwa puasa jeuet leubeh-leubeh lom, hanjeuet cit. Lam puasa leubeh-leubeh, bék tapeubuet, tapeumulia puasa. Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah. Ai tamong Ramadan geubuka pintoe syeuruga. Keupeue geuneuk peutamong tanyoe umat Muhammad? Nyan ban Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe umat Muhammad. Wa ghulliqat abwabun nar, geukunci pintoe nuraka. Tapi na ureuëng nunggu pintoe nuraka ka geukunci, jak cok palai phok. Boh ka. Taboh bandeng. Pintoe nuraka ka geukunci lé Allah bék keunan. Pintoe syeuruga geupeuha. Nyan tukang-tukang meu'en judi salah saboh ataupun maksiet laén, nyan jak cok boh palée geuet raya, ubé palée proh-proh batée, jak phok boh kunci nyan. Tatanyong lé geutanyoe. Itanyoe ma apui teuhah mantong itamong han tatem tamong. Nyoe ka geukunci apui, ipeuhah ilôp. Tatanyong sikrek. Na warah. Tatanyong lé peurtanyaan tanyoe, na warah. Itanyoe apui pre, yue tamong, taulak han tatem. Ijih geukunci pintoe apui, iphok ilôp. Na warah ureuëng. Nyang keujeuet kadang-kadang itanyoe teungku meutuah ngon binatang, payah tabeuet jaroe keu binatang. Leumo contoh. Apui ubé raya, talét di noe dalam meuseujid, talét leumo, saboh mantong leumo talét. Apui keu, nyan hai lôp lam apui deungoe. Igisa keu teutanyoe, walaupun meuribée talét, tatak bi tatak, tapoh bi tapoh, ya apui hai lôp. Leumo hana akai deungoe, tapi ka apui hai lôp lam apui. Itanyoe akai cukôp gét ka geukunci pintoe apui, taphok, tamansoe gét ngon leumo. Nyan bék neujaweueb, ada neujaweueb keudroe maséng-maséng ju. Perbandingan, perbandingan mantong. Maka jih tanyoe bék tanggap droe teuhebat, hana hebat tanyoe uroe nyoe. Ureuëng barô kira ureuëng hebat, Allah geupatéh, Rasul geupatéh, Allah nyang geularang hana geupeubuet, geularang lé Allah lé Rasul, nyan ureuëng hebat. Ladôm ureuëng ka meunan nunggu, tatham meusu judi gampông. Ka. Beurani pakat ngon ngon, ya. Oh, teuma ngon nyan. Ku na eu. Igoe han jipeubuet, idroe kupeubuet. Jadi banggai dan ilawan lom. Nyan ban. Ipike jih hebat, kon hebat teungku. Maken tanyoe tapeubeureue droe, tapeubuet buet larang Allah, tapeuleumah bak ureuëng, nyan ureuëng paleng dungu, paleng bodoh. Karena nyang larang judi salah saboh kon tanyoe, kon lôn, Allah dan Rasul. Dalam hadis riwayat Imam Muslim pun peugah lé Rasulullah. Nyoe peugah-peugah sabab ureuëng main judi chip meh. Po-po keudè peugah siat. Bék bangga nak meuseudeukah ngon keudè neumeukat ureuëng main judi chip lam keudè neuh. Ho neuh nyang po-po keudè, nyang na hadir beungoh suboh nyoe, nyang bak keudè kupi droe neumain judi. Bék bangga neujak cok péng nyan neujak haji. Bék bangga neujak cok péng nyan neupeugah meuseujid. Karena pakon? Apabila bak teumpat droeneuh nyan imain judi hana neutham, nyan teumpat droeneuh, dosa tanggong lé droeneuh. Persediaan teumpat nyan hareuem, péng-péng hareuem. Teungku, lôn tham awak main judi hai jak lé, jak jép kupi. Hai. Raseuki tanyoe ka geutuléh lé Allah Taala. Aci neujak sigoe bak sagoe keudè Jalan Ramai. Nan keudè Cita Rasa. Dari jameun keu jameun, TV hana, wifi tan sapeue hai dalam lagot kupi 5-5 juta leubeh siuroe. Tanyoe kon kupi tameukat, irah jaroe tameukat. Adak meukon kareuna nyan mijak hai gob. Aci meukat kupi beutôi, iseutôt teungku. Iseutôt. Kiban neupeugah lam hadis Muslim, "Man la'iba bin nardasir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Ureuëng meu'en judi, apapun judi, nyan saban that lagée ka geupasoe jaroe geuh lam darah, lam asoe dan darah bui. Ureuëng meu'en judi chip jinoe nyang kana geutigon-tigon bak HP, lé tigon peuduek, duek limong droe, nam droe, nam bak keudè, bak saboh-saboh meja. Nyan jaroe tanyoe nyang tatigon HP nyan saban that lagée ka tapasoe jaroe tanyoe lam asoe dan darah bui. Maka gét that tanyoe buleuen Ramadhan buleuen mulia, jaroe lam asoe bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng pajoh sie bui ngon ureuëng meu'en judi. Ho rot saban, rot sama-sama hareuem. Jadi, ureuëng meu'en judi saban that lagée ureuëng pajoh sie bui. Mai kafé Teungku meutuah pajoh sie bui hana titik uroe. Itanyoe ureuëng Islam di Aceh titik uroe pajoh sie bui. Kon sijeuem-jeuem, meujeuem-jeuem pajoh sie bui. Lahé memang kon sie bui, tapi buet judi saban that lagée ureuëng pajoh sie bui. Nabi nyang peugah. Dalam tafsir Ibnu Katsir, hadis riwayat Imam Ahmad pun peugah, "Masalul ladzi yal'abu bin nardi, tsumma yaqumu fayusalli, masalul ladzi yatawaddau bil qaihi wa damil khinzir, tsumma yaqumu fayusalli." Perumpamaan orang main judi, apapun judi, main judi golom geutobat. Titrok watée azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Cok HP peumati siat culok langkeh, jak seumbahyang. Jumat meunan, Asa meunan, Leuhô meunan, Mugreb meunan, Isya meunan. Lheueh teubiet inan, baca Quran, wirid lom, meudoa bak Allah. Teubiet inan bak keudè kupi lagée sot lom, lagée sot lom. Masalul ladzi yatawaddau bil qaihi wa damil khinzir. Nyan perumpamaan ureuëng meu'en judi golom geutobat, geubeudôh, geutui seumayang, geujak seumayang. Nyan perumpamaan orang berwudu dengan nanah dan darah babi. Meunan geupeugah perumpamaan lé Rasulullah. Ureuëng meu'en judi geutui seumayang, nyan saban that geutui seumayang ngon nanoh dan darah bui, Teungku. Nabi peugah, kon lôn peugah, lôn ulang sagai. Jadi, meunyoe na droe-droe lam kawan nyoe nyang mantong meu'en judi, tobat kepada Allah. Bék ulok-ulok tanyoe. Nyoe suboh beudôh awai, tahajud lom, jak seumayang-seumayang meuseujid, jak mita ridha Allah. Eunteuk lagée sot lom, kan ulok-ulok that nyan. Meunyoe basa Aceh geukheun kamoe binéh pasi hana utak. Kheun kamoe binéh jih, Teungku, hana utak. Meunoe meuseue jih, aneuëk miet tatham aneuëk, neuk bék kapeubuet nyan lé. Buet hana gét. Ipeubuet lom, nyan basa kamoe binéh laôt hana utak kheun. Bék hana utak kah nyan. Nyan basa kamoe idéh. Man basa peusangan halôh inoe hana gét. Nyoe, Teungku. Nyoe. Ha, jadi nyang na-na meu'en judi ka jeuet piôh. Seumayang, seumayang, judi, judi. Kiban hi lé. Nyoe lagée puasa. Ka ibarat tanyoe Teungku meutuah teupeuampon dosa, ibarat bajée putéh. Bajée putéh ka meukalang-kalang, ka meugeutah-geutah. Taboh bèe klin han gadôh, tacok boh kuyun taboh. Minyeuk-minyeuk mangat bèe peupeuwangi taboh. Tarah ka gleh tagosok beugét, lheueh tagosok tacok tatik lam leubeueng lom. Nyan seuleusai lom hana ureuëng hana peugah pungo keu jih. Geutanyoe meunan cit, suboh, seumayang suboh, wirid, baca Quran, eunteuk chip lom, drrrt, drrrt lom, nyambut. Bèk neupike lé droeneuh hana, Teungku, ureuëng jak-jak berjamaah nyoe, nyang meu'en judi. Ya, nyang seumayang tarawih hana meu'en judi. Nyang jak-jak berjamaah hana meu'en judi. Bèk neupike hana. Ladôm sit lam meuseujid meudoa, "Ya Allah, neubri beukeunong sigoe that trép ka hana keunong." Na brat ulok-ulok. Nyoe lam Ramadan jaga beugét. Keuchik pih lam gampông beuna tugaih bèk u. Bèk keuchik ladôm lam gampông tugaih teken surat kon. Ya wéh, ya eu, tanyong bak ureuëng, "Ci eu that nak pat-pat na awak meu'en judi, ci peugah that." Kon tapoh, tahôi ureuëng nyoe beugét-gét, peugah, "Bèk neuk, nyoe leubeh-leubeh Ramadan." Tajak, kon tapoh. Hana patéh barô. Ilôn seukak droe lé acok deh, aneuk batèe awak nyoe meu'en lôn teupeu peugah lé acok keudroe lôn. Awak meu'en batèe binéh laôt, ipeugah lé ureuëng, "Neuku idéh meu'en batèe." Lôn jak sidroe lôn hana lôn pakat ngon. Adak teukeudi paké, bah paké ngon lôn dak maté, bah maté lôn dak sidroe lôn. Beurani lôn jak hana ya lôn, karena Allah. Awak meu'en seukak catur meunan cit. Laloe hana pulaloe inan. Judi siujong, meu'en péng-péng. Lôn cok, lôn puwoe, lôn teuet u rumoh keudeh, u dayah. Nam limong boh sang lé, lhèe peuet boh lôn teuet. Seukak. Lôn peugah bak awaknyan, "Hai plueng di trok lôn hana teumé, teumé plueng, hana teumé plueng sang teukat nyang kupoh." Iteumé plueng, bak lôn gisa plueng laju. Teungoh teukat ngon teukat, lôn po lôn teuk, lôn peugah, nyoe peureulée jak u dayah, meusidroe hana trok, trok nyoe lé, ubah. Nyoe tanyoe keuchik beumeurasa peumimpin lam gampông, beumeurasa tanggong jaweueb amar ma'ruf nahi mungkar. Bék bak buet tamong péng sagai, bak peusipat lampôh, nyan that awai. Bak teken surat that awai, pakon han taronda sigoe nyoe, buet-buet Ramadhan, buet judi. Teungku nyang kon tugaih lôn, bukon tugaih lôn keuchik, piôh keuchik mang deh. Nyan mandum-mandum. Kon Teungku hana meu'oh tatam. Soe? Jenderal meu'en. Nyan ilée neulheueh. Teukeudi lam gampông jenderal tukang meu'en judi phon, nyan phon neulheueh-lheueh aju. Rakyat jih, keuchik lumboi sa lam gampông. Nyoe hana meu'oh. Ladôm situha peue meu'en hana meu'oh. Peue hana meu'oh? Peucat ju tuha-tuha peue keudeh. Nyoe tanyoe gadoh pike hana meu'oh, hana meu'oh sidroe seupôt, hana meu'oh, hana meu'oh sidroe seupôt. Bak ék jabatan galak. Nyan jaga bacut. Keupeue lôn peugah nyan? Bék meudosa deungon pangkat jabatan nyang geujok lé Allah. Teuma ka lheueh ta-useuha, imeu'en cit lam seupôt keudeh hana ta-eu. Nyan hana lé urosan tanyoe. Pokok jih bak-bak bék. Jaga. Tanyoe ladôm ka meunan nunggu. Teuta-eu na awak meu'en nyan tagisa u laén bék hana meu'oh. Nyan meunurot lôn kon agam keuchik. Inong meusaboh keuchik. Nyoe peunteng tanyoe lôn peugah beu. Pakon? Meunyoe keuchik lam gampông hana teugas, peumimpin hana teugas uroe nyoe, maksiet meurajalela nunggu. Aci sigoe peumimpin meuteugas. Insya Allah, kureueng maksiet. Keu masalah habéh, habéh. Kureueng. Nyoe cit neujak hana patéh neujak eunteuk Bireuen, le teurawéh. Cukôp weueh teungku. Di meulasah aneuk miet bubena beuet. Meudaru, ya hana-hana beutôi kheun. Nyang ta-eu bak keudè kupi ureueng tuha duek lheueh teurawéh teungku sawoe woe. Peubuet nyang keu ngat raya nyoe. Adak meudeh ipeusaban mantong, na ngieng HP meudua jeuem, ibaca Quran meudua jeuem. Jeuet cit. Nyoe hana teungku, HP meujeuem-jeuem, Quran kadang-kadang meuimatan. Cukôp weueh teuka. Oleh karena demikian, nyoe peugah sabab bak ureueng nyoe. Itanyong lé ureueng tanyong, "Teungku, na ureueng pajoh sibu inoe?" Hana neujaweueb droen. Jaweueb lôn na, soe nyang tukang meu'en judi nyang keunyan ureueng pajoh sibu. Itanyong lom lé ureueng, "Teungku, na ureueng tueng seumayang ngon nanoh dan darah bui inoe?" Hana jaweueb droen. Jaweueb lôn na, soe meu'en judi nyang gohlom tobat. Tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Ramadan nyoe beugeubri lé Allah Taala keupada geutanyoe keubeurkahan Ramadan. Pintoe syeuruga nyang Allah buka, beurôh salah sidroe nan geutanyoe lam pintoe syeuruga nyan. Alheuh nyan juga pintoe nuraka nyang ka geutôb. Alheuh nyan Allah Taala tieb-tieb malam neupeumeurdeka ureueng daripada apui nuraka. Teukeudi tanyoe nyoe meutuléh lam ileumé Allah calon-calon peunghuni nuraka. Beurôh geutanyoe lam peumaafan Allah tieb-tieb malam Ramadan. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah. Apabila keuyakinan geutanyoe beutôi nyoe, ibadah puasa deungon iman ikhlas geutanyoe peubuet dan lisan geutanyoe jaga, insya Allah hawa tanyoe beujeuet keu manusia takwa, hingga syeuruga akan geupeuteumpatkan keunan lé Allah. Jagalah puasa, jagalah puasa, jagalah puasa. Karena puasa salah satu ibadah yang luar biasa. La'allakum tattaqun. Jiba geutanyoe trok tingkat takwa, juga imbalan syeuruga di sisi Allah. Karena teumpat tinggai singoh dua boh hana leubeh. Meunyoe keu lam nuraka lam syeuruga. Meutuwah that tuboh geutanyoe apabila neubri keukuatan lé Allah, ék tapeubuet ibadah puasa, ék tajaga puasa, neupeumeuninggai lé Allah hingga teuseunyum tawoe bak Allah. Nyan manyét tanyoe teungku meutuwah hana deuh teudeungoe su lé geutanyoe dan jin. Peue jikheun lé manyét geutanyoe watée meuninggai. Kaba lôn bagah, taba lôn beubagah, taba lôn beubagah, karena kubu keubon syeuruga. Tapi meunyoe tanyoe maksiet, taneuk ba bak kubu ikheun, bék ilée taba lôn, bék ilée taba lôn. Pakon? Deuh, ih, azab nuraka lam kubu keu geutanyoe. Jadi oleh karena demikian tameulakée doa bak Allah. Deungon beureukat Ramadhan nyoe, beureukat puasa nyang tanyoe peubuet nyoe, beukeuh neubri lé Allah puasa nyan jeuet tanyoe manusia takwa, ureuëng nyang paleng mulia bak Allah, beukeuh deungon ibadah puasa nyoe cegah perbuatan keji dan maksiat. Karena meunyoe ureuëng tukang jaga geutanyoe, hana ureuëng teuk sempat tapeubuet sit lom. Tapi meunyoe ibadah nyoe ka ijaga geutanyoe, pat mantong tanyoe lam kawan ramé, sidroe teuh teutap lé geutanyoe hana galak lé keupada keumungkaran. Mudah-mudahan beuôk sapoe teuk umu dang-dang geucok lé Allah nyoe, Beulam ridha Allah, beulam kasih sayang Allah. Manusia yang baik bukan manusia tidak bersalah. Manusia yang baik bukan manusia tidak berdosa, tapi yakinlah, manusia yang baik adalah manusia yang selalu tobat daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan tanyoe banmandum nyoe salah cit salah, ulôn pribadi cukup rayeuk salah ngon Allah cit. Tapi keuneuk-keuneuk woe beuôk sapoe teuk umu teuh, beukeuh lam ridha Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.